내 성능씨 산티 레레 산티 레레 하이라가 노모노모기 숨미 스미나 hen질락과 신미 생부 가마인 행도이브노 한다기 랭악 나목다디 미행 장비요 아이코이 로이나 핫비로 yeng mangamdre praja mayam ware kumbi kendra je khwaidagi sothaba kendra ma oire leiriba mama masa ki thong ji yeng mangamdre khoi yeng mangamdre khoi loina hat piro hanaki lenga na ai khoi se loina hat piro khoi se loina changjarage khoi ki loina hat piro manipur bumba loina tumna ba hat piro yeng mangamdre lairaba leita laira thiba chaba sinmi singbu ngasi noma ki sum hachilak taragadi lairaba khoi kamaina hingdoino praja mayam se pendre awabda awaba henbire hanaki legangna santi lere hai se kai da leiba santi noma ki misi mina se noma ki som henjele lengang nanga se ki su yang bidri se kai gino su bidri se kai gino praja mayam ware kumbi kendra yam ware kumbi kendra women wingi mai kai da ki pen da ba kholau lau jari manghiba victim marido khudakta sinabiyo leiriba imung manungsida khudakta sinabiyo sinabida bataragadi kumbi da leiriba maharaja men akhoi ki kumbi se doborda thambagi mathau tadre lei makhoi leiri haibagi chawthok jarubagi ronga sinomo gi misimina hengala iba ngasi khoi da wa ba pi ba se masiki da bakta ro khoi na lan ngak pi hairaga kari no ngak pi ba se leita laira tanjaba sing janba sing thi ba chaba saningai thakningai leijadaba praja di hingano haibra ai khoi loina hado piro ai khoi loina sijarage praja miyam gi apamba maharaji men khudak ta handok kadabani kai go mahandok ta bataragadi makhoi lamna kumbi kendra da leiba yaroi makhoi na ngasi makhoi dai khoi na ngasi thajarobugi mahai na ngasi ki nomo gi misimana henjile siriba misimina victim mayam se ubiri bro lengang na ngasi ba khang bidri ba karigino una usina da batana ta sina diri ba karigino yamware kumbi kendra yamware sothaba kendra oire makhoi da thaja ba thamu ba gi mahaira sentence close ko da talo thok da bani makhoi na taw ba thawang amata yaning de khoi yam pendre khoi yam ware ngasi mangki ba mioi mari khudakta sinabiyo khudakta sarkar ki maikai ta ki miyeng jangbiyo maharaji men central army khudakta lathok kadabani kari go makhoi na hanna yeng biraktraba lenga ki miyeng jangbir ta bataragadi manipur da leiba nopi khudeng magna miyam abombana ahen makhongjang kaya changselakani haibase media ki thongna thamjage